Ngalo jaho inang nauli lagu ngalo jaho huwakop hami geleng mo huhaol maho huabing maho paulat kon lo jami salelego tuanak mo Balgani holong boy dapat nasib tani haki hasana poni dapat turohina nasrohan mekel maho gajah mau murni Gainang nauli lagu Balgani holong boy dapat nasib tani hasana poni dapat turohina nasrohan mekel maho gajah mau murni Satu, dua, tiga, jalan, pelan. Satu, dua, kasih. Coba kurang ke bawah bunganya, pegang dua-dua. Tengok dulu kemari dua-dua. Nah, hitungan 3. Nah, hitungan 3 detik. Cium nanti keningnya. 3, 2, 1. Cium pelan-pelan, Pak. Tahan. Ngalo jaho inang nauli lagu ngalo jaho huwakop hami geleng mo huhaol maho huabing maho
Laula con lo jamil salelego tuanak mo tangi mohon balgani holum boy dabotao nasib tani haki hasana poni dapat turohina nasrohan kalma hoga jama umurni Dainang nauri lagu Inang nauri basa Mahulia tema Di holomina Ainang namora horina Barang madu maho Lau bohalmi Humo kokeleng mo Malgani holong Boida botao Nasib tani Hasanga poni Dapot turohina Nasrohan kalma hoga jama umurni Dainang nauri lagu Udonon nang hita rap martangiang tu debata mangidu pas-pasuna jadi makatai dok debata dan makatai dok dongan molo makatai do habu dok dongan dituruni hawa mamu unang pola masuk kamu tu gereja karena kami do bonani hasutan sama pangidon ni nasida naing makatai di depan debata talumo bisa dari on kita naing marulau misa nabadia selani dari lupa debata menghidup asin nirwana dan dumobi tu nasi dan don amgiat sedarion gawe ari nasumurun
ari nauli di nasida jara hita salutna tong rahmahita masa datang yang tak asan dia dibata masuk nasida dan ini rahmahita manopoti akan usahanya. Siaun tu Kristus marite sakramen padi Dio mangido mahami tuho ada di bata pasu-pasu ma nasida namar sakap namar sadari beon asa totong nasida masih ho di badan na dihadapun nasida sangget ma di bata ahli mangrupi nasida asa hot jala totong sada nasida di bagasan mengonto di perbadian nuai rodi sada ni kudur kita tatangin hatari kita Subimbo kota Tudus tu pamalah kota asa diracai eke akan dilau dohot film akan matong-matong langit dohot akan berbiak rodi sandok tanoon unang sude nang sude kuluk-kuluk akan naman tidur di atas tanoon. Jadi di topa debata majol may tuniru rupana rupani tiruhon debata lau manopa ibana bawal dohot boru-boru nasida di topa dungi di pasu-pasu debata manasida dina debata matu nasida markino parmahamu asal sopar hamu jala boki hamu sandok tanoon jala patuntu hamu jala rajai hamu eke akan dilau dohot pidong akan nama tengah-tengah langit robi sude binatang akan nama tidur di atas tanoon dungi di debatama sude nakinopai jadi bunga dengan setutu dungi bot maari orang maari muse ima ari paulapon Aulia te mari
inna nasidama BH Indra jadi do sirak konon ni bawai jolmana asal adong alana alai inda jitus manusi nasida dan dung dijamu arwah siang mulana itu ditoppak panopai nasida bawa do buru-buru dibaheni dari kanon ni bawa itu amanah do inana nalapata pun dirina tudungan saripena dada dua benasida tung sedadagi do oppe namun pindah boleh bata dan jadi siratonan itu bungsau romuse jala tupak agak barokan saud maruli dua dohot rotupak borlipong rotupak sisa tahun aku beri itu isi gorda sisa tahun kau udah mulai siap di bawah 2020 kira-kira 5 tahun 6 tahun nongsa jala hutan terus barisan parmatan no alai siap tiga barisan parmatan dan pun baru gaji setahun siap burune marah tiga dan nauta darurat asing mana dan mulai nauta darurat program nah jadi saud sukum maju lakam kan karena barisan parmatan bukan dengan madua siap burune marah di pembina marah kan itu kan oke so senari ahama harwa na sangat istimewa siapur negara Rokai dulu. Rokai dulu di kolom. Rokai baru jadi yang paling istimewa kenapa beko dan boy malu gue dan naik dan boy malu gue sempurna marah dan akhirnya ujungnya tentu baru naik marah hujan dedopan mantemi baru naik marah itu ina kan langsung narik alai ujungnya tentu baru naik marah berarti aduh nah sangat istimewa di mana paling istimewa sian nasida dan mobi ima sian sirotupa borli bongom masuna Juar nanti tuar. biar ngomongin inna sisau sirotupa on tung masai burju marna dua-dua berarti dak pola sisa bang tidak tahu kan itu au buk itu yau kan kira-kira amang inang kan inna sisa itu berjudo sirson marna dua-dua ngapa ini dia ngomong sotik manang juga nakal t-shirt, mana? Down beri. Beri dikit para patu pak. Mak esasian ni t-shirt. Artinya inna ibana nabur judoho na marna dua. Berarti patu pamai. Rotu pamai. Nah, jadi borlipong senari ala utat dari siapa? 3 jam 4 bro. Nama baikko
gabe tumasai persea jala dakola persea yakiko 100% bahwa on nama dengan gawe om nama dengan dua rumah. Kemana nih Burjuna Romo? Oh, memang dulu sisa betul. Soma alami Burjuna. Ada grup pernah kali jalan. Mudah-mudahan kan, nah berpemilih Burju gitu. Nah maka kira-kira saud lanjut mah saud asa son na isakapiamu asa boy totong lam ojak holong muna na dua kira-kira dung 3 tahun dung ano cucok mana nasi butit mana nang sada mana nang dua kira-kira asa totong tuba asa totong saud ima romantisme keluarga mana dua tong sona na romantis kan kira-kira ama na boy di batu pao tu si protokol sau manang na ama na benomu rotuba asa totong manis pada masa FPM 2 tahun 3 tahun dan seterusnya mana boy di batu pao sau na boy orang mutu beli bongon ala sama tong na julai so totong romantis keluarga pun amat sebenarnya amat ya so nggak ada memang nang tinggal di sini aman lagi buat kamu asa tutong manis anong keluarga muna tak romantis wah anak buat kamu dung 3 tahun tunggu 4 tahun 5 tahun lahir kira muna Pak, benar sekolah tu. Tetap percaya pada cintanya itu Pak. Oke. Hah? Udah salah Pak. Kenapa semua itu? Apa? Kalau jatuh kan ada bagaimana tong persea ada yang mana lihat jangan dengarkan cerita orang itu meo yang penting apa kan harus untuk memelihara kami cinta mengenai wah itu pada orang muda dia bunga bulan su
juga perjalanan selama beberapa tahun. Ira-ira, Benong. Tong rap di mana na susah do. Ba misalnya kan, nah kan ini pun nagun judo nama. Nah itu berarti lantas baima kan, lantas baima ngomong ini jala gudang sebetulnya nanai boy si baru kemudian gua wama asa totong keluarga munai tetap romantis karena undang-undang di baru Sarjono Serena minggu tu partina damuna parbine muna manang tu parbino tua muna taringot sakap nina tidak ruang sisau terus tu kau arom dope kira-kira abad naboi manugati imasak masih dan lain bawah ini arom be mulai ada di paling dari nomuna atau kalau ini senari teruti tasukun nasidah namun dua sau madu dua tanggang do rosupa limpo kakasiam nunga situ sia rohana ya jala rohana bulus amuna nalau ojak pun tahu sabimo berarti rari rohamuna totong marsi hafolongan jalan marsi pasangapan saliring kamu mangulu Radi do. dia jadi romuna tong namanya rari romuna di bagasa kolong natu majak kona kada dana nanaing di bahasa di bata tua muna dua jala olo hamuna gari ama do ina nadulat manobu nasida obat patik di Kristus dohot kuria Katolik nabariai Radi do. dan dari romuna tong senari naing mata paujak apa masalah pengguna kadang menenang berguna Allah kita sudah tidak itu menang saksi asa jauh kita mana ingin pada begini saling berada perselian rasa kita doa rasa biro aku ya bos dengan mengundang Roti parigo, macam ko, sa karuli buat tangga, kami do masara pesko. Eko merkara tuau, rapto to ditiki pertolian nang kasusahan, ditiki kelas miroha do, persak miroha. Holong aku do, jala pasang aku kudo seliling amangun. kadang menenang kita selalu nah pengunduhan di son termobi hamuna dua sebagai tidangi manang saksi bupar hatu tu hamido padan nong dia tidak unasida naduon sada padan kuria Katolik nabadia sada sakramen sada patuh di Batama padan nong dia tidak kamuna di jolo ni huria jalan sedileu ma pasu-pasu tua muna dua di bagasa kurnia maruk anak toto di berbadia nang pinal di mata dan jadi sirangan ni jolma asa sediakan hari rangma ape di Pulau Batu na suatu pasirang sehot ma tot di muna di tonga ni jam Herman ima di pada datu ada yang ulau di bagasa di mata mengarap hatau siap kamu perburu boydo ulus sono tau di suat nuai dia mana perdu boy mana ndak usia mulai mau lihat ya mau sono ni rak mengulusuk kita dia muda pada anak perdu rak mengulusuk kita di Hamuna 2 sisau dohot sirotupak Jalo hamuma kulus naung pinasu pasun
hata ni situa-tua mandok los suri-suri rio-rio matong di tonga-tonga pada muna na dua na tumas seuli sotung muba sotung mose siarroha muna na dua doa kata yang nami petang salu na paranak perbulu kami salu na tua mata di Batam. Dung setornya amadok anak, betul diberbadikan anak moras. Yang para anak berburu saksi terakhir pemula di Urian Ades. Terakhir Kades. Mayut Kades. Martania mahita ale de bata marite kuasom nungari to paho na sanadong sian na soadong jala dung dia turoko hasianganon siam mulana dito paho do jolma tumiru rupam jala di bahasa todo tu bawa salak boru-boru nagabe pangurupi baik donganna naso hasirangan dari dua beda sida tung sada daging go jala dia acara koro iya nang pinadomi dan boybe sirangan di jol di batanung ngadi par boyho ruhuni pada masa rebion merete habadion namar mulia asa di bagasan pada masa rebion patar ima sakramen ni Kristus do riane cara di bagasan guarmu nunga marsada saud do sirotu pau gabe hatopan na sumurung di hajul maun ima rumah tangga marite pasu-pasu omma pasu-pasu naso sidigan di dosa tiatianan jaladang tarbarkon aik nasumari serituan tatak mana kosomon nunga pahok padan nasida bo pada masa ripion totong nasida makirim asa sian nang salutna di hatang nasida di jun nasida totong di nasida pangudium usiom parbuin itu di purbadiami asa tong nasida kok di holong nasida jalan di padan pada masa ripion goima nasida ima naniulion dot kolong ni rohanan dami nasihat koi sehingga maibana totong mayuton tirihon yak kaburu-buru nabadia na dipuji di bagasan barita nauli buku nabadia sehingga ma rohani pamulyon tariho tu para sinodukna asa totong dijako ni bana gabe dongan na dosong dong diringa sehingga ma idong nasida marite ima akka apatunon jala totong ma nasida makaholongi
Somon horong ni Kristus sendiri. Ini Tuhan. Pamatang ni Kristus, pamatang ni Kristus, darah Kristus, Nah, dalam lainnya namun menyambut di Marwas Kuliah Katolik nang pergi. Nah, keluarga ini, pamatang ni Kristus, berkat Kristus, berkat Kristus. Coba. Nabadia, malau jam dulu, naik juang ada dua, menunjukkan hata surat lagi punya badiawan, asa jadi dari Muna. Jelas itu dorongan kami sedarion nomor badan kami ada dua naik ke Mursyid Allah mas saluling kami nomor bukti kami di tanganmu asal dari ini kita berdua jalan dan dikenal Ujung kami mah
tada holong minang holoki dua rohan ngadomu di padomu Tuhani oh nama dong aku gabe dongan mekel dongan susah unang behita marsira saleleng di tano haholongi maaf sora makahongi ho aleha surungan ayunga hutodoho ayunga hupilito ikokoma dong aku itu dong amatua oh nama dong aku gabe dongan mekel dongan susah tunang behita marsira saleleng di tano haholongi maaf sora makahongi ho aleha surungan ayunga hutodoho ayunga hupilito ikokoma dong aku itu dong amatua haholongi maaf Namang godang mula-mula. Mulai tema langsung udu tema asal lihat penggabean lihat perhorasan dihami bona suhut namar hula-hula boru dapat to namang godang liati.
mamang boru na boru si sedator tordohita. Mau lihat deh, pada nama lo neng marsi suka kami akan marhamaranggi di bagasa tikyon. Di naung lasrohan namin nunga mancalo pasu-pasu parlongan saripion. Anak dot paromen nami. Bain godang nahu partus yamak. Langsung parmen kita.
Maula tema di Tuhan. Muna natoras nami. Somalna di hutaon. Dung sikop anongan tortor ni suhut. Dohot boru. Hona jauhon ma. Suhut pay dua. Manang suhut dua. Alay. Songo dia penon holan nama niuk kami. Pangiduakku tu hula-hula nami. Ba lasma rohani muna. Lasma rohani daging mudo pertu dia muna. Anggia ma lamu bagak ulau tahun do bagak hidasian naut satu jolo. Jadi songoni pe hatasya kami burumuna bere ibe bere ba lasma rohani ka hula-hulaku. Akang nalindarang tabamu kang nga siu kami hula-hula namion. Musik na jago ido benomu. Amalo au mangido malo do peo. Nek ro aking e boto. Bai mana pastusi.
satami tu hamuna raja ni boru molo tu ngarong do penanang si dohonom muna. Tungonipe na buhay tarbek kami at kagiling muna. Mamasu-masu makatod di muna. Asalamu balgabe non nami. Lamu tiur patsarian nami. Siano tujulo sa buhay lamu sangap pamu benon nami. Tung songonipe na tarbek kami. Balas marahan ni perdaging muna. Songonin ang pertudian muna. Mauliate. Anggiku inang udah inang bapa. Ihamu sa luhu na tarlumubi. Na buhay tarbek kami. Dalan nami mangurupi, dalan nami martangi aku hamu. Asyang gia emak. Asi rohani Tuhan kita bay ma inang udah kesehatan asa tong adong na tong muda-muda hita teh hamu pe hatani Tuhan mak pita-pita sori madapot songoni persita kita songoni termobi hamu pengantin baru songoni madapot imah hatana pede sia kami Jadi wala tiyo binain tu panuhatan bay damang si tiyo patape tu hasahatan dapat terdama. Partikianon Hita marfungu di paguni alamanos nomor las niroha imana marhite-hite nama jalo paso-paso pardongor saripeon anak do buruta siatongan ibagas nihuriai marhite malimna marhite omma dihamuna suhu nami sisa dalas niroha do hita di ulau tasadarion mamasu-masu matuat marhite ulau tasadarion sejupang matutudi hita songonidot nihatan nina tua-tua tapak na daw tajamna rimni tahi duguguna margogo hita tutu humaliak kita sa luhut ya kana maramarang ido atan itu hatta idah ina dinggan dina sarokai inna dalata martangi aku tuani ba majo na bagat-bagat nai Jadi men naronami tuk songoni paper ronami hita namarang-marang gete pe dua suhu do paparan dia kau puta te tiraja parna seduni rohanami iparromuna las rohanami ihatamuna anggia matutu hatana uli hatana dinggan na pinasaha muna terlumubi manakingani
hu penganten tangiang mai siak kita selalu na akan atoras na do situ na torop cek kopa me makatain na marang-marangi bamba si tio las pasama tu hasata horas Laos hudu bihami ma jauh-jauh nami sian raja ni hula-hula nami Rajai Malau Nakaning mula orang jelas maka persubang di jauh ni neyepan buru tanggang di jauh neyepan tulang nami de baho bona tulang nami ne baho bona niari nami abarita tulang na robot nami sibolun posroha nami na raja nami asa mangarade ma rajai laho mangolobi di pamasu-masuon ni pahop pumuna sidok bida bama godang panomonomo ni dapoton damang horason itu asa malaka rajai kita suhut ulang tempat
akalas biroha. Jadi songonima dihamuna raja yang baru nami di bagas tikyon. Tu songoni pinakining nabui tarpatu pahami songo poras pirma dari pokamuna parkelangon nami di bagas tikyon asa songonido nina tua do honon nami. Pirma tong poki balbaon mapasalongan. Tung pirma tong totimuna sai de batama tong naparorotok kita salu. Hemma tutu. Sidoboti mahami yang baru upasa hu dongan ku hula-hula. Upasa tami partikian tu raja firma tu poki bahul pasalongan raja nami firma to dinami perkelengomuna markasi tangkang jomuk ma dihami nasa namargoar pangomoan anggiat magabe rumah tangga sitiruon rumah tangga na cukup kebahagiaan non beremunaon pahopung meraor raja bulun tua katiki namangi huton marhite tangyang muna mar narodi bagasa tikyon asabajo godang naho partusi dapoto naman. Saluhuta
raja nami rohado rajai saluhuna. Ala na huingot tami do raja bolopat dohan ni namatua. Dang sudat purung nang pe sosakot jadi palia. Dang sudat adat dohot patu paon marado por raja ni hula-hula. Molo petung pabainan ngasuada. Ido na huingot tami raja nami. Opung doli, opung boru. Upen na barani hamiro. Madapotor rajai marhite-hite. Tangan na marsoba huhut maniu rajai. Molotong songoni pe raja bolon. Haroro nami di bagasan partikiano pergeleng muna margasi tanggang. Las marohani rajai martangiang marajai tua katik kinamangi hut asabui lam hupasangap pami hamuna saluhuna raja ni hula-hula nami. Molotong songoni pe hata na boy hupasa tami partikianon uli jalalas marohani rajai. Sidok boti hami tuturohan nami. Di siala aharoro munay imana marsobahamu hut marbunga-bunga tangan nami di bek kamu. Jadi sebagai dewonon nami amang baru. Say gabi ma amang baru akan naniulang munolak niya kudulon nyari. Tu sehat na ma akamang baru kunang nakana baru ku pesaluhut na. Say totong ma sebepeng ma sari matua hamuna akamang baru do na baru ku saluhut na. Di siala magbahon halas ni rohanami ima na rohamu mersoba tudulo nami mardongak kebeng ba las situturo nami amang baru gabe jadi sungoni ma amang baru di siala ng rohamu manapahami amang baru kudi baga sa tikyon asa onon nami do sungoni do ninatua-tua diga muna amang baru nami saluna dohonon nami matong sungoni do ninatua-tua bagot na marhalto na dirobian na niyagatan Horas matong amang borok ko na mga liyan. Sunguni mahangin namang nadyan. Sunguni masa nihata siya kami tulang malaw mauliate ma. Gabi ma jala horas raja namin. Jadi tabayamang tulang nami bunaniari ebo tulang narubot nami si pulot. Tabayamang jadi pangidorohan nami dapat tunon nami dohamu amang baru. Rodo hami sungom marmeme non di anak ko bere nami o do buru nami on. Ba sunguni ma saat nihata nami amang baru. Maulate ma. Paimaso. Amin ang roh kami madapot ko na pargilingon nami. By damang na partusi. Asal masa kelekiran saya satu tujuan arah kopi doa morao dia aduh soboy pera tu pare dana baso ngobrol tidak naro di pasaria asal sudah kelekiran menjadi haurangan arah kopi orang-orang dia tak setari itu ambil karongan dan bola masa kabisi alaya kopi menjadi hati kanan siap dengan bagurang naik Google kopi masai harian temporari lama sekolah oke lagi naik kopi sekolah sati poti-pona sikapina tola kopi marhoni honi bera wiratan duloro kuborua maka dulu baru nama barbodaria asal masa kelekiran sesatu dua arah
Yuto Abia kadongan Dada bola marsa kabisi Alayana kokida Dan jadi datingkan Siap dong apa godang nai Ugo gope masari Arian tangkodari Laba sekolah hokeleki Naik kompra sikola Satipo-tipona Sikadina tola poloki Mahui hoi beawi Raka Tudoro kutorua Mabarulu Ibaru baru Nabang berkodaria Asal masahat Kelekira Sesatu di dua Anak koki Doa moral dia Sehu pikir nama notor do biakai botokon HP neng papunguhon. Itu pahia mata na martua de Batamai gabe marurat tugijang. Marurat tutoru marbulung tugijang. Mamarpar tusiamun doh tuhabirang. Anggiat mamarhite tang yang muna raja nami. Gabe rumah tangga sitiruon rumah tangga na cukup kebahagiaan ma neon. Beremunon, pahopumunaon, waktu bain tupanuhatan, bain ma amang hasahatan sidio tuh. Dapat tuh nama. Sakit solu, saya sama, bukan orasma, Alanung ngasih kop serraja ni hula-hula nami partikianon, kupas hatami matu hamuna. Na tua-tua ni huta pemerintah mima hamuna raja ni hula-hula nami hula-hula na niabangan marga libong sahak madi rajai partikian asa mangarade rajai asa hutong-hutong muhami maulati gabe ma jala horas di hamu raja ni buat Saud Maruli Tuasi Tanggang dengan Rotu Palimbong. Memang inilah wujud kehadiran pemerintah Kabupaten Dairi, apalagi saudara Saud Maruli Tuasi Tanggang ini perangkat desa. Di sini kita memberikan pemerintah Kabupaten Dairi langsung memberikan kutipan akta perkawinan karena pada hari ini secara agama sudah resmi melaksanakan perkawinan dan secara pemerintah juga sudah dicatatkan sebagai satu keluarga yang baru. Jadi nanti di sini kami akan menyerahkan atas nama pemerintah Kabupaten Dairi berupa kutipan akta perkawinan. Yang kedua, kami dari pemerintah juga langsung menerbitkan kartu keluarga. Kartu keluarga kepada pengantin baru karena sudah keluar dari kakak orang tua. Kemudian satu lagi kakak kepada orang tua mempelai laki-laki. Karena selama ini Maruli Tua masuk di kakak orang tuanya, mulai hari ini dia sudah mempunyai kakak sendiri. Jadi berubah kartu keluarga di keluarga orang tua dari Maruli Tua. Jadi kami dari pemerintah Kabupaten Dairi hadir di sini mengucapkan selamat berbahagia kepada kedua mempelai. Nasihat-nasihat yang sudah diterima tadi baik di gereja maupun dari para orang tua kita yang semua bersuka cita itulah diingat. Dijalankanlah itu dalam berumah tangga. Tulang nami, ala orang acaranya sida sekat tercamat. Setabi ati ka raja ni hula-hula nami, molo kami para keleng mudang nama asik kami ka raja nami. Ngaison rajai nadiak Maiso raja ni hula-hulamu hula-hula na niabangan sa luhut na doho robongan. Basta tayo nga tuhamu. Gabi raja bulun. Nami raja ni hula-hula nami ima hula-hula na niabangan lipong margana. Dohot sude robongan tulang nami. Alani bain godang panomonomoni. Dapat to namang. Ya.
Raja nami Raja Bolon. Gabe tu amang boru. Jala molo petung di poguni alamanor Raja nami hita padok Pak Bohi naung martongani bagas mei Raja nami sidok boti mahami Raja ni pamoro muna markasi tangkang mau lihat mak mau lihat mak itu hatta mau lihat mak mamu palos samu maju hami manggora boras pir amang boro boha gabe Raja nami jadi songoni mak rohamu tuson helan namu perjolo hupasahat kami boras pir boru lipong na adong di hutaon boru lipong boru lipong calon na boru lipong sudemon na udah pertama na di hutaon hupasahat kami muse tu boru nami boru haha pertubuh nami peparan nyopui Seribu Raja boru Seribu Raja na udah pertama na di hutaon gabe horas boru pasaribu adong do na boru jalohon na boru halo nama musa itu boru nami boru sagala na di hutaon boru sagala tergudang dunia boru sagala boru dia dong akan na boru tanga dong gabe horas oh pasahat hidup pasahat mamuse tu boru ni anggi doli nami malau raja saling tutur gabe amang ala na malo hamion na dia do ido pasti jadi songoni mak molo taringok boras pir asa songon hata si dua-dua madohon nami pir mapoki di tongani balian pir makatodita di tapat Tuhan manang persaulian songoni mak matutu na namang baru nang borhatami manoba maniuk Raja ni hula-hula namion asabaan ma gudang soba nauli na denggani dapoto naman edo horas na boru horas taraboto Raja ni hula-hula
nang peso sakot jadi balia. Heh. Tang sudah dadat dohot maradopon hula-hula. Molo tung si benaw ni tangan na susadia. Na ito na huikot tami Raja Bolonong benabarani pulut tami romat dapat tor rajay. Alani ima raja nami molo tung songonipe si nami. Diha mulai tehon rajay may di bagasan lapas ni roha. Sidok boti mahami Raja Bolon maulate. Maulate ma dihamu raja ni amang boru nami. Huberek kami do las ni roha muna. Maksaya iya ma tujulan ni aron atong di pas-pasu Tuhan. Gabi akan ni ulamu sino rakapahapanamu tujulan ni arion. Asa totong taruli hami raja ni hula-hula muna. Amang boru na basa. Asa dohonon nami songon hatani nama tua. Tinutung gulamo pinay tu salian. Horas samo tong nama horas sami hula-hula mo nama jalo. Itu hipas nama mo pargelengon nami. Batu tu raja nami. Amang boru na basa. Di bagasan partikyanon. Dinaung roha mo madapot to kami. Hami betong. Inaroha nami. Roma hami. Mamohol boru nami. Dohok marmeme. Di bagasan no bason. Moro hami sa luhut na narobongan terlubobi mamargali bongon dapo song padori nama tua inata sita hapining amata sita hajoring parburu pinajingjing do hami jala parhela simoingoy alani pate nama lo asa humi hami jo boru nami doho hela nami di bagas tikyon baik jo musikna di haul do boru nai dapat to pate nama lo gabi amang gabi
Horas. Jadi songoni mamang baru. Gabe raja nami. Malapit tung songoni na boy hupatu pahami di bagasan no pason dang nama kolitami idope na boy hupatu pahami. Amang baru na basa. Idop na batua pak ni manuk patu reng molomar dalam malisil isi. Hamusa si tong dang na gulu di hepeng siak kami hula-hulamu alay tong rokok di si humi si ate amang baru. Tuk songo dia. Pasu nami tujulan ni areon. Dah hupasa tami di bagasane poson. Asima rohani amata nomor tua de batatong. Manata manonggor ibani sia gijang ni gijangan sia langit ni langitan sia langit si pitul lapis opus itu lutiko. Asadapo songo padon nama tua ritar songo sirodang nubulan rudu songo banang nigala. Pilita ditanyang nami di bagasane poson ikut mana ritar songo bintang namurasa. Songo lima amang baru na boy hupatu pahami di bagasan tikyon hupasata asasa nauli akan adenggani asa balige do panahuin ay natio parapat do yang go panatapan bay mamang tu si tio las tapeh mam tu hasana Sai saru sai sahabat tukang horasan Tuhamuna pamorun nami asa tapabola tikar raja nami inang suri pada isona dong hupatu pahami si panganon ngajagar si panganon namar miak anjak maasiro hanya mata namar turi pada dia mau dijagar nama habiak kabar geleng muna tuang katik tinamanya lemu marbiak mata ulun nami loma belum garong salongon nami marhide-hide tanyang muna raja nami dada holit manang kois na hubak hami pergeleng muna di bagasan tinggaon alay tungod do pinabuhi hubak tupahami pasangapor rajai au sudah hubak hami pe holit paadong alangom me raja burun tuang katik tinamanya alay tungi penang pala hubak hami alay tungi lope tungod dope tukni gugunami dohot na boy ubik kini hami pasangapor raja bolon tung sohoni na boy pasaat kami uli jalalasma rohani rajai dada sidok pasu-pasu hami ni raja nami tu raja jadi songani bani hamu nabaru na asa bok kamu hian aku pari itu song nama orang seorang pengasuh paham siang hari hulang-hulangnya margarito dan mana kau tanya kerajaan ini dunia pengasuh paham juga bersama kasih asal doang nami margarito ini seorang hati tuan bikin di bawah orang bolang-bolang yang berpaham hoknya boleh untuk seorang nabi paham tanya nami kau makanya cuma dekat dua terbatas mamang gobi pasu-pasu siapa putih mahami raja baru jangan boleh tiba raja nami yang memang bolong kepasaran kami nak kamu nanti gini kan kepalanya semua betul cantik Marsuan bukan kami pakai dia Marsuan kami menjaga dalam kebaya teman dulu bukan kami pakai dia satu dia ke situ dulu mengai belum mau takut masuk si berik dulu bersebut iya bukan santai yang kita dia bukan santai berpikir masa itu pulang dari macam horas Hot my di hati
matutu. Amang mulu dan asa kedorong dan lagu. Walau ketemu semua di lagu buka-buka. Jadi semua di dalam mahal. Buru-buru. Asa dahulu. Tuhan Suntas namamu. Berhat maho. Rampotangi yang yang kedua kau bisa kamu baru tung penong marumah tangga ho ito. Lipong. Tata depan roh nomo nak kawem katoda ito da. Da. Tata ajari to asubo sungokom si jago no nak kari adik mon. Jualan nyari da ito. So ni majulah hati sinawi pasat. Dakan kamu hata muna saotik. Iya, mohon hati mak. Mohon hati pimpinan kami. Jadi isok kami tulang. Songoni senioran nami madohonon. I OMK ati tulang. Molo tulang niyan nung ngabadala ni OMK i rasaw kami tulang kepedulian ni tulang partikin ni tulang ini tulang do waktu nai tulang tuhami kan ido ke tulang melihat nai tulang jadi mulai sianon saya itu hama na mengiring lakamu na do na tulang ate na tulang selamat berbahagia mak sian hami OMK jadi nang pe sautik kami tulang naro memang hita OM kesonari rata-rata persikola dote oh lo jadi rata-rata persikola jadi gudang hami OMK dan muda lebih sekolah jadi lasmarwane tulang Dangalina gudang uban naniahan. Jadi isu na dong saut ibu kami si luar. Jadi lah rohani tulang ate. Oke. Jadi Aumar upas sama jo sautik ale majah mak. Tadi kan tampol hati. Iya. Giring-giring ma si gota tu gosta-gosta tu boras ni si koru. Saya tibu mau mengiring-iring huhut mangopa-opa anak doh ber. Nah tu rumah itu. Dan kalau hati tulang, rasa tulang. Oh loh, iya tulang. Saya naik, rumah ijuk di Joloni sopa gorga. Saya dilehot debata ma tuhamu, lai dohot boru, lai nabisuk dohot boru namon. Sah di rumah tu bot, sah di rumah tu botean. Saya hitam mak, saya tuhat mana mengiring-iring. Satu subang gabian. Iya. Matutu. Iya. Pita. Iya. Ayo. Mari hati-hati pulang. Oke. Ajak lawak. Terlumuri tadi hita paparan jemput tak sini pembulanya. Ada ulang habis orang. Subhanallah di gambaran. Sudah Sidauruk. Doon nawe ito ala na ngawam ka patang gaon na baru ala ibigay man nakiningan na kon ni pastori nakinaro kubigay hatana adong tulupoin napatulugon ima bolong nga di pasada tatuanin na dang body sirang kakajolma jadi ingok may saut jadi nakiningan mo sa idako pastor mo na dua jadi hulala di kamu nga saling kasih dan saling menyayangi itu saud. Ada seberani hong membuka rumah tangga baru. Jadi selamat menipu keluarga bahagia mengutuk ima jolo hata saud isyak kami. Jadi di son adong do di panggung kami tong son ari irtita ala sesuai dengan kesepakatan tadi. Kan itu jadi tumpe na songodian non. Otik manang gudang songon ari irte na tapak nai pabunga kadongamu jadi songon na tua madahoron acim mena benomena usira tongki mena hugula jadi songon ima jauh atas otik sak kami kamu perangkat desa
Puasa mau urukan. Ate kepala dusun, baik, terbaik. Kepala tikyon, rohami dongammu, sakarejo. Ima nama kalason, nama jalo pasa-pasa pardongas taripeo leku, doi botoku sejajaran Tuhan ini. Sayang kia mata tu astari rohani matare bata, saya tubuh telak tubuh sikorong malaiku, anu tujuan nyari, asa boy, lebulas rohani natulangon, torato berpahopu, natulangon seleku. Disole rohami sama pasahaton, anggar dasarta, belga metile sedus nurhata di, unang manare italai. Isoni bu kami do ulos, alai, dang bu ulos ron nami ala sebab ulos itu pihak raja ni hula-hulai. Tungi lopitai penolai, las marohani badan, las marohani tod dinilai. Asa jupang masong nedok nina tua-tua, dakani arirang mena pihak ditongani onan, badamuna nasu jari sirang. Todimu totong mamar si gonggoman. Songoni mah hata siak kami dong amu sakerejo mulai tema. Jadi panggiluan nami tongon tulai niba payarapan itu le bere anguboinyan masuk mahom gatini neon na bodo talion waritan ni telau raja. Ima panggiluan nami komos terlalu mau bisa nau kecuali waritan ni telau raja. Jadi itu si panggiluan aku tu itu riba do hule niba itu ho buru termasuk homa itu gati ina di bagas rumah tangga ni anak nabaruon itu ikut malodo ho mengaju nyosong nabaruon si matuamon ngamatua jadi tung toi si peon menang ramuruk marpangaju ho itu ada bereng nyo si matuamon mga matua, jikon hoda ito malo mga juon. Ase isalak kami ima pengantinon bay majo musik na tulu sa uduran 5 sa dalanan. So nagsabay. Ya, kita tas kali. Hina siapa nami nalepa ulang malepa upaya dan si malu Nasabang dua lagi dua siapa berlagi Asema nonton anario nama sadira jana mantoto para naporu Nasabang dua lagi dua siapa berlagi terbaru di tahun baru pesata Nasa pangguan lagi dua lasa magot lagi Pulihamu maka Bapak. Tuhita saluhuna keluarga. Molo adong na aguat. Raja nami, hula-hula nami, libong margana. Gabi amang baru, gabi. Iya hami sian hami marga si tanggang. Raja nami, iuduk ni rohan nami. Isobani nami naroma narupuk kamu terlalu bima apala di tikyon. Ia melutung nasongoni penakingan raja nami. Nabuhi terpatu pahami si kami margasi tanggang terlalu bima huamu raja ni hula-hula nami. Hatanina dua-dua nama dokon si titi masih go pagulang-gulang mapangarahu na. Otik susah dia nakin nabuhi terpasahatami dalam nami marsobba rohu julumu tuhat tadi batama napasahata kepasu-pasuna. Madu tua mang boru. Maulati madihamu raja ni amang boru nungahu hal sok kami si panganon na pinatupamu
di mual na tinahumu maradopok kami hula-hulamu. Ang giyak matong pamurnas tudaging saudara tubuhi si paloma ibulumay jala si paniak koli-holi tupahan ni amatan nomor tua debata terlumobi ma dihami raja ni hula-hula muna dohonon nami ma asa arirang namar halto matong diagatar di robean horas mahami hula-hula muna makasagaton tugadana ma sikak ni dihamu nama ngalean amang boru na basa molo petung songoni naking dekke na buhi hupatupahami siak kami hula-hulamu margalibong dang nama kulit kami raja nami hidupen na buhi hupatupahami maradopok kamu pergelengon nami raja si tanggang asa don nami songon hatani nama tua asa ringgit sito suara di atas ni pingga pasu otik sosadia na hupatupahami tuata di batamat tong nama masu-masu sidok buti mahami raja ni amang boru mau lihat mah tulang taruli duhami saluhu na tarida matutu nama lodo na tulang nama lodo nasida hamu nama durungi dari tung na pehulan na mangalak kami raja nami ida-inai na buhi huboto kami si marohani Tuhan Tuhan tama na manggoki kapasu-pasuna dihita hano kujulan yaron malihat ya hupasahat kami hutulang nami rajai bohadong taban itu rajai uli marohani rajai siduk buti hai malihat sadapat jalo hita kawapada gabe majalah horas dapat songop padot ni nama tua merluga matong perluga di tahun ni pangururan di nayang mau ka mahita tong makatai ipasahat tamu matuhami pingga panukunan namari sihom mau namang boru harbue pir harbue siribur-ribur asa pir mapokki bahul-bahul matong pasalongan pir matot di musaluhut na jomuk madihamu dalannya kapangamungan matutu di atas na amang boru di bahik kamu napuran si rarawulu hasolomani inatta sori pada si palas rohani amat raja si pasidak panai lima tong si paula hosaloja di bibir dodaina ditolona do yang gotabuna dohonon nami masongon hatani nama tua asa napura si jahara sama tong manudalo tua sudutan madopakot tu habis saran tayang nami atong dihamuna pargelon nami marga si tanga jupang madihamu nani luluan dapat matong akanani jalan amang boru marsika do di bahik kamu dison ringgit sito suara ringgit namar mata hasolomani amata raja si puas las rohani inatta sorry pada amang boru dohonon nami songon hatari nama tua asa asimatong rohani amatta namar tua dewata manata manonggor mana sia gijang ni gijangan sia langit ni langitan sia langit si pitulabus opus si tolupiko asa dapo songo padot nama tua ringgit sito suara di atas ni pingga pasu tungtu dia pihamu saluhut datong mangalaka sai tuhat tadi batama nama tutu raja nami pasal tong amatta namar tua dewata amang boru asa martapu do yang go bulung ni deban margota do bulung suhupi dia mana naing sitaringotan dia hatana uli hatana dinggan terlumumi ma di ulauta sadarion gabe majalah horas raja nami par horasat do raja bulon siduk boti hami maulate mamang boru na burju na boru na basa panggabia par horasan tangyang nami matong tuamu gabe ma akan niulan ni tangamu say horas mahamu mangalaka mangalului terlumumi ma akan narikot dingoluta sigano pari habib kita maduma takas hamu mamora alai tumakas mamang boru marbua-bua gabe ma horas gabe ma tutu syakup na horas raja bulun songo padohan ni rajai denggama aluson nami disyakup ni na denggan disyakup ni na uli disyakup ni parhorasan di bagasan partikianon Raja Bulun gabe amang baru hatani nama tua do madok molo magurang anak pangulihonon magurang guru pamulihonon ya magurang ma anak di jolo nami markasi tanggang magurang boru di jolo ni rajai marga libong jupang ma dinasida na marsiha holongan gabe ma amang baru laos di holong na marsiha holongan nasida disakapi rohani yanakotai mamuka pardongan saripeon rohani rajai molo petung nahurang sikop nahurang tipak alus manang padoha sakai pargelong muna markasi tanggang sidok boti mahami raja nami maulate pak maulate pangalusi pa
panikunan kupasahat kami ma tuamu pinggan pangalusyo. Pabor pangalapan sinamoti. Ora, tapun na. Gabe ma jala horas raja nami. Gabe amang baru. Ingok do hami niat dipoda. Tangi do hami dia kahata. Jadi songoni mak dihamuna raja ni hula-hula nami. Gabe amang baru, gabe amang baru. Dinaroha ming raja bulon. Sumuru tohang ni bagas ni raja nunga adong pakateota raja nami. Gabe. Iya sinamot ni parumain nami marhite rabuna pinudumma. Oh, amang baru. Jala godang na 21.300.000 rupiah. Gabe. Nang hupasahat tami pada saat ki di haroro nami godangna 20.300.000 rupiah. Laos di bagasan ari sadari omma panggohi ni nonggok sinamot ni paromen nami 1 juta naik. Oh, lamang baru. Las marohani rajai majalo husuru hami pargalam nami pasahat tutur rajai. Rojo hamu buru ijo tuson. Halo. Halo. Idea ni bagas tak. Gudangna 1 juta naik. Ate akang ate. Asa asimot tu sira tonggimot tu gula pakiot tate akang dah. Non. Halo. Asa horas akang. Idot tong. Walau pitung merlim tangak kinak pola bahati. Oke mak. Horas sama akang. Halo. Horas sama. Horas matutu si batu nami. Biasa udah bentuk kami tidak. Mauliate ma diamata na martua de bata di bagasan obason dihita terlumubi ma dihita sare parangaliana boru tu pargelengota si tanggangon hatani nama tua nama dot tinitip sanggar binahen huru-huruan sinukum margatong asalem takas diakka partuturan nama nukum mahami dihamu haha partubunami. Gabe ma amang pas matutui tinitik sanggar bekuru ruat jelas sinukum marga asabinoto partuturan. Ya hami tulang ni helamunaun imam marga malau. Mau lihat ma ya muna. Gawe ma horas anak ni dainang hodong do pahu dahuli sakalia. Hodo au. Tubuh ni dainang di paparan nyopungta nai maratai. Ai sura PHP Bapak dangala ni burut tai. Onggo hita tetak do hita sada pangalian boru. Anak muda alani bapak di bagasan partikianon di narohami nunga tunggodaku jalohami nian sinamot sian pargelengota marga si tanggangon alani ma bapak akaino ngade tu songo dia peon na boy hupato pahami di bagasan no bason asalas marohani bapak nami dohot inong nami di bagasan etikion asalono nami titin natino patong golang-golang pangarahukna otik sosadia na boy hupasa tami sian sinamot ni borutai tuhat tamatong manggohi dihita akka pasu-pasuna hupasa tami bapak dalam seturuan tunggarita matong gabi ala tetap pita olo marsi pa olo pangoni mahatasya kami haduli muna mulat pak gabe majalah horas dangadong dohonon ni bapai olo jadi songoni ma diho parjolo di berekku di bagasa tikyon imanung mga majalo pamasu-masuok ko nakining siya joroni tuhat tay rapon nyawa burkon. Pero tamu matong, jala pasur-pasur hamu matong.
di bagasar rohamuna ima songonido ni amatta pastor nakining songonido molo siak kami tulang molo kahatapuda ungau jago behamuna mangarimangi puda di dia na bagak di dia naudi alai molo songonau menilai hatani amatta malimido manang amatta ni pastori si bae muna si pioto muna di rumah tangga muna mulai sadarion sahat tu ari nanang rope sahat tu nasor matuamu marnini doho marnono songoni mah tani nama tua nama dok batara guru partarias nama lo nah hudul di tatuan nahot di bongkar di rumah nama sahat sobat tong tua mata nama tua de bata kami dia akan marah marangi martangiang tua mata nama tua de bata tu pergelengon nami markasi tagak anggia sahat sobat di nama duma sobat na tinopa agya mertua kami saluhut na terlumobi ma pargelengon nami markas tangaw bae namang musina sobat ma Jehovah de batata dapat tepat de nama lo Hamang boru tor marsita lupa mate torhu perhitian ni pasu-pasui mate hamang boru. Oh, gua mana boru nami atong. Sau sinakat ni rohami menguli anak musyek kangani. Iya. Tangyang nami matongon tuamat tanah martua dewata asa dapot song padot na tugu ador hatiti tugu-tugu ni lobuin na aro tungsi. Ad Naningok ni Raja Ima. Ido. Oh lo. Amang nabaru siga jangu berho tujulan nero. Pas tangyang nami tua mata nomor 2 de bata. Saat iku marnini marnono si palas roha matongon ditongani keluarga marga si tanggang. Nabaru na basa di bagasan ni opason hupasa hatami maun ulos pasamot masamot na uli maun masahu. Na dinggano tujulan nero marhidehon baru nami ima paromaimu anak nami nagabehela nami asa dohonon nami song kata ni nama tuai nabaruku asa horbo si tikotadu si sapang nawalu parbutuha mangalili parpusoran nawalu asa di badia matongon manggagat di huta marangalu-ngalu saluhun natang yang nami si raja ni hula-hula margalibong apetu si majujungmu tua warom opaumu martongani jabu. Ala dia mang pade nama lo. Asal gabe. Baijo
musik nana hubari tusi. Horas. Oh, menaporu kuatong. Oh, lo naporu ida do ba? Oh, lo. Biasa sadarion ngamat jalo. Pamas-masuan pardong sari peok kamu sian joron itu atai. Siang dia ma marite-ite saya gawe ma yamu. Na bahagia irumah tanggamu nak. Songo na hata ni madua dok konokku. Dua lata dua sekorong mamu. Dua lata dua bor mamu. Payu tu rumah tangga kamu nak. Saya ayah mau mengulasi ulaun. Bayi masih dok konokku. Tuamu helani baru boru ni ba. Tung depe hataki. Bayi pagajang helakku maro boruku. Mulai atu gorang. Adong doh namu. Non majunat tulang doh apa? Jemolo mulai sonari maju amang inang imana anggak ma mulai hita toba si maju ni bay nyangga bapa doi nyangga inong doi ima molo songon hu helaku molo songon ko boru hasian molo si maju ami anggak ma au sadiri gabe omakmu alang ngajolon si tanggak ko da boru nyasa leleng no burju doho ijolon nami halai lobi burju maho ijolon si tanggang asik gabi marsangap au haduan boru i masih pangidua ku hoda burjuho marsimba tua dang pemudar mudoi molo sala simatua mi bodo doh namu hatam dang songani inang bodo da boruda asik gabi sonang rohaku boru molo begak ho marsimba tua ima pesaku boruku ima saat ni hataku hamu kedua. Boru hasiaku, boru si cantik-cantikku nabasa. Nunga magodako naikon muli namaho boruku dasia. Si tanggangi tidak majarao jakon mapasu-pasudi natoropi birmatodi tubuh mamlang manang sikaru.
ida nang marsuru gutul ima pesakku. Ya. Alay mo luto pa kaila budi buwas sa sahali. Tang boy tahe holo. Madali dai lagi Mata matai Siabu kan kamu Siabu dah siabu Dekat doha siang Dekat di jaloh Soko padar helai Helana burju Halo. Songono marati amang baru oleh masih kopon torna tahatai na sa pulsadei na siya na mati iya idot tong ido ba hela iya ido ya nga iya halo terasa do ada idos mang rohate amang baru kalau songono dapat do masuk tu songono alana tu lu berengon HP saya dapat jauhan. Ido. Ido? Memang Ido. Nah, jadi songo ni mak, mau lihat mak. Nga, ada deh hita. Unang beritang pagabi tumadalo sita doan. Ari muna tong. Amang boru nami marga sita nganu gawi ala totok kuida hamu. Hami hamu marsi paulo. Hemba tutu. Pai namang musik nih, nau pari. Dapoton. Dapoton pada nama lo. Holo. Unang jotor hisak amang boru. Ikoda jotor. Ikoda jo. Holo, ikoda jo. Holo. Holo. Alay urak kolon la punay bay namang. Holo. Ay buhano la sodong. Ligat. Holo. Molo hurang anu ni tabehami pe. Bersedia hahani hela parani si tanggang si hutiapang Pak Amel Iya. Sunda. Asal. Nang pe. Nang pe amang boru. Asana. Holo. Oke, jauh mamang baru, jauh mak. Hahani hela parani si tanggang mitor hudul hita. Halo, mangara di hita huson. Unang marapot kita di situ. Si hutiapang. Songono pe gajang ni ulus gajang umurmu. Pepeng sari matua hudul naron dapat akan uli. Ima sia kami margalibong sahana. Pada nami neng pasahatok kami. Kami godang tu si. Tole tapasa. Ya. Ligat. Rap. Bana siaran langsung ini. Ay suwe itotonan i televisi dah kadongon. Hidup. Ya. Oke, nga terlalu bima di hamuna boro nami. Hubere kami di son selasir roh hamuna terlalu bima di ulau ni anak komuna hela nami buru nami para main muna. Dohono nami masongon hatani nama tua. Tintin yang ditempah gelang-gelang pengikaknya tipis ulos nahu pasahat kami Tuhanlah yang memberkatinya amin bayu si nama pada nama oke horas kodak do perawan ate nang peso siamat tai kodak mama olo nang dihita di bawah satikyon. Nang pasahaton nami ma ulus perhatian di pasu-pasu tuhamuna amang boru nami do na boru nami. Dohono ma songok kata ni nama tua. Adur haduka mena togu ni lopo adur hatiti ma togu ni horbo. Nang saruma tua ma amang boru kro na boru ku saruma tu sahatu namar nini sahat manang tu namar nono. Gabi horas. Musik. Horas. Jadi nasorpi, kamu apa sahaton? Dia mah. Iya.
Tapasopu maju songone, orang terganggu natulangi. Terganggu natulang mo nai. Orang jonok kamu. Nih. Ibarang ito belga na do geleng na dito na molo oti pepak kelalam mo pangalak dito ba sa makurang kapasa persahito na di ta salu na molo tungira gudang pepa sa marlubi-lubi ma akapasarion nila tuha tu dito na jadi do dilek ko besong ni lek ko selamat berharga mahamulek ko siya nau lem ito le muna le ajuaji botok kile naburjuri molo sadaro hamuna ito le marsipololoan hudolo utaruan na sige boy gabi tumatang mga nadinggan istiruak kamu di jolo ni masyarakat terlubo mimilay di jolo ni Tuhan dalena pasrak Akai denai bersiap kamu tisu. Ngilek kumado itok kuda. Somaho ngaposo hotmaho sadarion nung di jalohamu pasu-pasu sia Tuhani berhat maho itu rapolaiko nung dua Tokku, ingot atan itu ada itu dah dari lekku dah, bos rakku lekku, ibu tokku. Nunga dua besara. Kamu itu tulaiku
Mauliani. Pasat kami. Ka perhitian ni tangiang ulos solongon bay namang musik na libong mula na ijo wajo dapat ton kadang Masara na jono tahe opui rajana terbarika padukunan ni rabi sukoi jala padukunan ni haba patai jala na urusan doi jala tunala pasto maroha nasiaku dari kotahe jongkir mana di warna siaku mula rogi jala siaku
dia honaria korunina janari siapa turbari apa ia sodali siapa dia honaria korunina janari siapa turbari apa ia sodali turbari dai di luar tahu oh paroari dai di budo auro masih tahu perjalanan di luar tahu oh paroari dai di budo auro masih tahu perjalanan di luar tahu
Nomor dongat tubuh dope, adong dope hita dongat tubuh nasian lingga raja. Boru piamu torop, anak piamu ris. Suduk boti mami, melihat mak. Abang panggol perkusi. Baik damang ma nahobar kusi, melihat.
Kalau Allah ada di dalamku, bukan menari seperti dia menari. Bukan menari, bukan menari, bukan menari seperti dia menari. Bukan menari, bukan menari, bukan menari seperti dia menari. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah yang kunyatakan. Aku percaya di dalam namanya ada keselamatan kekal. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah yang kunyatakan. Aku percaya di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory haleluya, glory haleluya, glory haleluya, glory haleluya, glory haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory haleluya, glory haleluya, glory haleluya. Glory haleluya, glory haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory haleluya, glory haleluya, glory haleluya, glory haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory haleluya, glory haleluya, glory haleluya, glory haleluya, glory haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Sungguh ku bangga Bapa, punya Allah seperti Engkau. Sungguh ku bangga Yesus, atas segala pengorbananmu. Baik aku hidup lepas dari kasih-Mu. Kasih-Mu menyelamatkan dan itu pengharapan. Sungguh ku bangga Bapa, punya Allah seperti Engkau. Sungguh ku bangga Yesus, atas segala pengorbananmu. Baik aku hidup lepas dari kasih-Mu. Kasih-Mu menyelamatkan dan itu pengharapan. Kini ku persembahkan apa yang Jadi songoni ma di natoras nabi narosil lenggatonga. Molo tung songoni pinakaning dia kaperjongjong nami akka bapa. Las marohani babar mula las marohani to dimuna. Akiba nita putapuan. Ari muma gabi asal maulo hamu mars paululuan. Bitang narumirisma obun na sumarop. Anak pahiamu riris boru petung torop. Sahat ni solu saat masuk di garas. Nungga sahat akka hata pasu-pasu saat mahita tepenggabian tepar horasan. Jadi dihamuna amang permusik nami. Baik kamu jamang nagirang-girangi.
Perahu cinta, perahu cinta. Oh, lo, nang pina akan nung batuan na baru namin harus mengasih itu. Iya. Angkat kaki di atas. Oh, lo. Oh, lo. Jangan dengarkan cerita burung, jangan pusingkan burungnya orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikku walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Yang ada hanya cintamu. Diriku no launa oto, ala ele rohanku duho. Tukola kabus periuraho, adaku dong manangaku ho. Tukola kabus periuraho, adaku dong manangaku ho. Lewat dia udorumi, si momoki, si birong galoti. Wah, birong galot, oh birong galot, birong peho itu alai manisno, manis peho itu alai sesino, sesi peho itu sesi konsumsi. Rencana kepariban
2 hari ke depan marpesta poso do kami ala nak pusongoni di perkawinan mon kau ada kita dahulu ati mau do atong abang boru matan kapung parpega ke julobat au me ya jadi nauro di si tabalilik tak persoalan diawi moloon uloson yang diberi kuala di bagak manang nahurang bagak malo amat na bagak odo pe na buhi tarbay nao di perkawinan mo nate ale pangidua ko tuhani say sada mahamu sungod dayin maik nang berdua sungod day tua bereng makatoro ya kapamiliton molo bapaw do hurasa layon dang terbayar say alibudu bayar mo pa 2 utang ni mana akaw utang adat o manok na utang adaton utang so si galarong singir dak situngguon bohian namang iya anggota tabareng pertikian hidup Balitang mapagabi Uwe Tumudal lo si taruhan Uwe Sayora Atung badak na padao-dao Uwe Toditai barsi gonggoman Uwe Sayora Ala siraya katumpang Siraya katumpang Siraya katumpang Hasarke Ala siraya katumpang Siraya katumpang Siraya katumpang Hasarke Saha-saha di solu Uwe say saha matu bontean Uwe sayora Ale horas Adong dope siak kita kena tu rajai halo ya tapahit sama raja bulum sahak mak hidup Songoni madok bere. Di bagasat tikyon ito las rohanami hula-hulam na diyak. gabi tulang gabi Alay manang bohape si dohonon niba, manang si dohonon nami ak hula-hulam. Bereng ma parjongjong nami di son. Gola tulang Atong tujuluan niari. Denggambay marhula-hula kay tok kuna buruk kuda. Gola tulang pasroham tulang pasroham Ito si dohonon nabi. Asa gabi dapat pasu-pasuamu lasongoni manang beron. Odo berenani, agos tangkang dang berenani. Amin. Daw. Halo. Jadi nahudok di si. Asa anggia mapanjang umur itu kudok leku. Lasongoni dok beres saluhukna. Tujuluan nyari. Ulot tadi bagasan sadaron. Ima di nama jalo pasu-pasu pardoga saripe amma beron. Marhite naposona. Alani las rohanami. Molo pe borngi songonon. Unangan non nidok tabereng waktu. Daw. Halo, pasroham tulang. Pasroham rajai. Oke. Halo, pasroham Jadi sokoni metok kuda. Gabi. Asa hudoko kami hata nami tu bere. Gabi mak. Jadi sokoni ma bere. Di bagasan tikyon dinarohami tulangmu. Ima marga nadia do rombongan. Gabi. Aka tulangmu marga nadia na di huton. Gabi. Do si marmata saluh na matehe do akak paribamu. Di sonjong jok kami napasahaton ulos pasu-pasu. Gabi. Taha ma hata pasu-pasu itu berek. Marhitema hoangya angya ma johudok. Dangi ikom malodo hoangya ala hodo kepala rumah tangga. Dangi unang gabe marsugo haduan bohado bapatu aki mana bohado dak kinimu. Au na bagado hulian. Marhitema na parjolo si dohonon nami. Diulota di bagas sadaron. Marhite di nabajalo pasu-pasu pardonga sari peok kamu. Didok dihuriai martua do na manangihon hata ni debata na peopsa jalan na mangulahosa. Marhite molo pa juppa maon. Molo hami tulangon na diak. Apara nami mas tanggangon. Hola mang. Berarti parna do hami. Hola Antong baga maban basi raja parna. Gabi.
Dah foto nama, dah foto. Iya. Yang sabi no pernah di Parrohahon mainin ketika langsung mapain pesta pernah itu baridano sadari rohan ngaso jadi Marsioli yang pernah di Parrohahon mainin ketika naya bado airo parna si dokter Widena Marsioli yang naya bado airo parna si dokter Widena Marsiolia ay molo di si Malungun pernah di Saragi ma di Semargara lamu sema di Tano pernah di Bahema di si Margagi ay molo di Tano pernah di Bahema di si Baruarea lamu sema Datu Selatan pernah di Bahema di si Margagi anak di tanah suka sojari Marsiolia sadia gora anak di tanah suka sojari Marsiolia di situ ada dua. Halo. Paringgonan di Sibora. Di Bataro ang aletua. Kireme dari Paro. Madu sangat di atas. Barat di Raja Naya Batoni Iba Barat Nasomo Yose Singatan dianggap hidup pernah di Parrohahon mainin ketika Didi mapain pesta pernah Ekum taridaro sadari rohan ngaso jadi Marsioli yang pernah di Parrohahon mainin ketika naya bado airo parna si dokter Widena Marsioli yang naya bado airo parna si dokter Widena Marsioli kita Karina. Purnangin idalang ketan rame-rame.
tayo memanggil permanganan kesajong ritme tayo bueno perpantangan Tuhan sayang kau karina pedasi dua-dua selongo permainan ajari batai sayang kau karina pedasi dua-dua selongo permainan ajari batai ada karu merenung lae iki okene aci belga cemun kene si kene turah buah-buah bergetar dengan burung rintua jua-jua si belga jana sayur tua turah sayang kau karina pedasi dua-dua selongo permainan ajari batai sayang kau karina pedasi dua-dua selongo permainan ajari batai tangan di atas selongo permainan ajari batai sayang kau karina pedasi dua-dua selongo permainan ajari batai Ayo pada Nongkokin nasibku bagi Nongkokin rentan tanganki si prakomo permainan si prakomo permainan Nongkokin nasibku bagi Nongkokin rentan tanganki si prakomo permainan si prakomo permainan kono si muda aku anak perang rupamu sempurna bagai beruli raja Kalian banja julu hami bah. Dah bapa, dapung dari upung baru ate. Terlumawi ayalah ni waktu dua lainang. Hula-hula nami nade ya. Hula-hula nami nade ya kate. Oh, dang huli kuling nani dal ngopon ate bapa ate. Jadi asa songon na lasro ay sebelum mengoli itokon ikon merete dohoin na. Jadi toho dinang. Isu bako kami sa dalago ate ito. Nados tu ulo sa dariaw nate. Musik marsinggak ko inang. Dios hermosa.
mau meraduna. Kenangan si batu bunga berturang si tutu dita, bersara harimau kita karina, menghidupkan sodi perjuangan. Bersara harimau kita karina, menghidupkan sodi perjuangan. Romo kami menaikkan menghidupkan agar mende. Romo kami menaikkan lempang menghidupkan sodi mende. Rimo nasi rimo mundur lempang, rimo nabi rimo kejar, menaikkan silon ukur dan lenan. Kami enteng mengajar. Jua-jua nangis, jua-jua bapak, jua-jua kita karina, jua-jua mau meraduna, jua-jua kita karina, jua-jua mau meraduna. Mas Jatuh sampai dari siapa? Oh loh. Imo tuh jua-jua nangis, jua-jua bapak, jua-jua kita karina, jua-jua mau meraduna, jua-jua kita karina, jua-jua mau meraduna. Romo kami menaikkan lenan, menghidupkan agar mende. Romo kami menaikkan lenan, menghidupkan sodi mende. Rimo nene si rimo mundur lepan, ai rimo nabi rimo kejar, menaikkan silon ukur dan lenan. Kami enteng mengajar. Jua-jua nangis, jua-jua bapak, jua-jua kita karina, jua-jua mau meraduna, jua-jua kita karina, jua-jua mau meraduna, jua-jua kita karina. Horas, jua. Jadi songoni maraja nami adalu dotong paduda aduri do anggo pamiari hamudo tulang na burju manuturi jalan awolo mangajari tarida doi akaraja nami diulota sadarion sudedo dapok song padot ni matuai silam lam urukuru silam lam ai tuba pinitani yang muat tong diulota sadarion diboru nami do hela nami dak dana pedang arong marungu tugut sudah hita marlas niroha. Raja siboru inda toko siboru inda pati. Napa jujung pinggam mau tohodios nyari. Nagir-kir manangi-nangi. Jalan na olo mangalapati. Dison hametong. Martangiang tua mata nomor tua de bata. Marsoba tu raja ni hula-hula nami. Anggiat nian sahat soba ni nama dumai. Soba na tinopai. Anggiat martua hami pargeleng omuna. Terlumumi ma boru nami. Doh hela nami. Di bagasat alani amang pada nama lo alai nata sitapi ni ngamata sitaha joring parboru pina jingjing do saluhun na ula-ula na jala parhela si moing-moing pajo musik na ihaul do boru nai dapat tojo pada nama lo iya sudah hita popara ni kedua-dua oke iya
Walau tung adong dope pamili si solhot nami. Pasatan partikiano. Las nirohamido, las nirohanami na boru. Suando songon hatakku na perjolo di tiki na makarbui piri hita paru memon. Tanyang nami itu amat tanah mertua di bata. Anggia ma rumah tangga ni ya anak dok paru memon. Gawe rumah tangga si padirgak panaili. Jadatang yang nami ma itu amat tanah mertua di bata. Aku mu gawe mon, aku mu saulaun, aku mu sapikiran. Jala jumpa ma di hamuna salu na raja nang baru nami. Songo padok ni na tua-tua. Asa Udu ti raja nami. Iya. Asa debatama nama ngaramoti huhut marmudu-mudu dinaboru satu tiki-tiki nanengro alinang boru posrohanami di bagasa tangyang nami nunga tabba rumah tangga ni anak komu tabba manang tanggung jawab alani saya dilehot tuan madi hamuna habisuhon habistaran asa nagabi di bagasan habisuhon kena boru mangaturhon rumah tangga ni anak komon molotung nama tua nama dokon napuras yatagan ulos matu sodi hami hula-hula nama ulos ibadan debatama nama ulos sodi Paima so dipita rajai godang nanang sitor tohron ni rajai soba jari 10 uduk nak simba jujung dung sahat annor raja bulun opung doli opung boru parhitian ni tangyang munai tupa opung munaon posrohanami asa totong majo hamu di tempat masing-masing siluk boti hami raja nami neng rohami maniuk-niuk rajai mulai ta'ala somete dihita hula-hula atong amang parmusik nami bama musik na arbab asosong na hisa Haleluya, saya puji Tuhan bersama
Semula hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Iyo, taktik tidak. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang ku puji dengan kecapi, ku bernyanyi haleluya Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji dengan kecapi, ku bernyanyi haleluya Yesus kekasihku. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasih-Mu padaku. Songonima dihamuna raja namang baru nami. Dongan pasu-pasu sian hamu raja ni hula-hula nami. Apun nami may martongani jabu. Raja nami raja bulon. Nang Roma hami nian. Laho maniuk-niuk kamuna sa luhuk na raja ni hula-hula nami. Marhite tangan na soba. Molotung songot dia pe raja nami di haroro nami madapotok kamu. Marlabas ni roha hamuna raja nami. Jala totong ma si pangajari di hami pergelengom muna. Sidapoton raja ni hula-hula nami on maniuk-niuk na sida. Asabain musi si tortor honon nami. Di pardalanan Yesus di jolokku. Dapoton naman. Pardalanan Yesus di jolokku, holong di tanti marobuha, nanti molu
seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Tangan di atas. Golas di rohano au di moluko, di moluko, di moluko. Golas di rohano au di moluko, yang di rohako au liate. Golas di roha, mari tolong di Tuhan dia. Au liate, golas di roha, mari tolong di Tuhan dia. Tolong di Yesus di moluko. Tolong di Yesus di moluko, tolong di rohako, mau liane, golas di roha, mari tolong di Tuhan dia. Mau liane, golas di roha, mari tolong di Tuhan dia. Saat di salut, saya sahabat, tubar oras, Di partikianon hujohok kami mahamuna tulang nami raja ni hula-hula nami ima melau margana. Isonweng jongjong dohami ibotom. Jadi di ulaun las ni rohat tahun. Jadi apalah dison di lubarohak itu gudang dope akka orangan tung pe hitamar las ni roha. Badau pangido tu itokku ba rapak martangek kita itu tutuhani meletung gudang pek kana hurang basa itu hatta ma nama nabai akasila sinaroha tujulanon unang ibuan itu kui hahurangani gabe beban pikiran asa tong tarabat akka pasu-pasu las neroha naneng sipasatunituhani do petuita jadi sungoni merakku tiba tokku meletung nahurang gajang pe bai tokku mapa gajakku di bagas rohana jadi sungoni nang tu ibi berekku tung namang nasungod dia penang awison mewakili tulang muna sarana itu aka laimi ba las maroham batu beruk ko pe iso baru adong do pe hami dua hami naeng tulang ne amang nai botone simatuamo tung pe hula na iso ni berekko las marohami baru sejupang arena din kasogot boy hami rapak sudah do akka para mami di son rapak kita mangulaw na kaulan sila siniroha so tong gabi asing di pikiran ni buruku bah baharo tutu babako daulah sada do narani itu pos maroham si jupang dari nading kan sogot tujulan ni hari bu hitam bu ada pengu rapak sudah ibaga salas niroha. Jadi perjulu sehali si dohonok kutu ibotokku si dame hugwari maho itu hugwari pengunak kacik roham alani holong ni rohakku ro. Jadi songonima dito melohata nami set tulang di bagas setikyon di siala jujum itu nunga rohami akka ibotom imana pabuahon nang mengalak buru songon bere namion las itu tu rohanami bere itu dialani itu dohonon nami do sauti hata tu itokku mulutung penon itu holan
berenamion di pasahat tami songon ulos si Gajang Rabu. Molo kami merpangido tua mata de bata naung dapat uli doho itu dah. Asa honok kumasongon nilo ni situ tua. Ador hatiti matong tugu-tugu ni lobu. Ador hatoto ma tugu-tugu ni horbo. Saya sari matua mai botokku. Pai tu pahopu sahat mai tu namar nini sahat tu namar nono. Songoni masahat ni atakku di botokku dah. Dihamu pahopu nami pahopuku doh boru ison. Horan hata berbahagia doh honok tuhamu. Selamat menempuh hidup baru madihamu na dua. Dang pola bedok konon Gajang hata tuhamu nunga di dalani habu be namar dongani di bagasan 3 tahunon. Jadi nahudo tuhamu na dua nunga matua edaan hamu na masih ka halungan ni ibana. Molo tungaro ngakan apojo di rohana ikon manat sukuna muda ke boruate. Iko kamu na dua nama menghibur ni anapung ni siamelon. Asa tab Gajang umurna. Asa marlas ni rohamu hujoloanon. Asa boy dipai hutamu satu sahur matua ibana. Betung songoni pe harorok kuison holana kuison. Bamar bahabe namahamu. Molat. Do dihamuna namalo nami. Gabi amang. Kami ning pasahaton ulos siat tulang ni hela. Beda mga mang nahobar tusi. Tulang. Lanjut, lanjut. Halo, kasihnya seperti sungai. Oh, no tulang, tulang. Terlangsung menerus. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu dan mengalir di waktu panas. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Ku menang di dalam peperangan, ku menang
udang naho partusi. Gabi anak gabi. Sobat tulang tuh asa tubuh mulu-mulu pada rotik gitu lang sabar kedik jelek gue sih Silangi anak sasada miode bataku dileoko banong stolmai Maria Tuhan pamujiho ode bata sanako Maria Tuhan pamujiho ode bata sanako bila kulihat gemerlapang dan bunyi guru riuhku dengar ya Tuhanku tak putus aku heran melihat ciptaanmu yang besar maka jiwaku pun memujimu sungguh besar kau Allahku maka jiwaku pun memujimu sungguh besar kau Allahku. Tuhan Jehovah
Raja nami Raja Bulun di dok rohanami. Kami perkeleng muna. Alani i Raja Bulun. Asa sahalipata pehonan nongan. Hasa sahat si tio-tio di ulauta. Ubasa tami ma tu Raja partikian. Laho pa apuhon. Pinubus mod dohot borumon. Alai. Paite somar suara Raja. Naing rodo dainang namion. Laho pasahaton debat tiarna. Anggia tiar. Perjalanan di rumah tangga nih anak dohot paromen namion. Neng papu bere nami mahami di bagas tikyon. Oh, lo tulang. Ungaw malo hamusiak kami. Baik kamu na umpartosi. Gabi tulang. Setialah sampai mati seperti Tuhan Yesus. Setialah sampai mati. Apakah jawabanku untuk kasih setialah? Setialah, setialah sampai mati. Berdoalah sampai mati seperti Tuhan Yesus. Berdoalah sampai mati. Haleluya. Apakah jawaban untuk kasih berdoa? Berdoa sampai mati. Perlu seperti jolo dia seorang alari ada dua. Seorang jolo seperti jolo dia seorang alari ada dua. Seorang jolo seperti jolo dia seorang sahat sampai solu saya sahat pak dan dua teater lele kita mangolu saya sahat pak lupa orang tangan di atas orang mati orang masih oh hasiat Ape homa no leak kamu ma bere munai dohot boru munai minum ek si tio-tio. Dia dangarong isi di ma ulauta asa Roma Rajai pernah tapak hudul di lagi tiarnam kubaradihan. Sudah buat hami Raja nami maulati. Nabi mamang baru dari songon lima tapi bona suhut asa tapak ketikyon